Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni December ni 30, 2025, tlawngkai ni hnih zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Hakha ralhrang kah thu ih CNF hotu ih ṭongkam, Thailand ram electronic company Myanmar hnaṭuan 1600 hna an suah. KIA le PDF in Kata khuapi ralhrang camp hrekkhat an la. Ralhrang in Chawng U Cikung khua sung ih mipi inn 220 an urkang. Ralhrang 33 an kap that ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Hakha ralhrang kah thu ih CNF hotu ṭongkam. Chin ramkulh Hakha khuapi sung ih ralhrang umhmun khuarnak Khalaya 266 ṭakung cu CDF Hakha hruainak in hnaṭuanpi mipi ralkap pawl in December ni 26 zinglam nazi 6 hluan hrawngah luhcilh in an do. Kap hnih karlak do awknak ah ralhrang lam minung 13 hnak in man lo an thi. Ralhrang pawl hnen ihsin point 5 meithal telin ralthuam ziangmaw zat khal an laksak ngah. Cuvekin CDF Hakha le hnaṭuanpi mipi ralkap sung ihsin minung 11 pawl in ram le miphun hrangah nunnak an pe. Hakha khuapi do awknak a suah ve tein ralhrang pawl cun ralthuampi siseh, raldonak vanzam an hman tuk tikah CDF Hakha le hnaṭuanpi mipi ralkap pawl cu dung an tolh sal. Hi thu ah CNA hruaitu lam cun CDF Hakha le hnaṭuanpi mipi ralkap pawl nasa takin an mawhthluk. Soisel awknak khal a tam zet. Cumi lakah CNF thuphuangtu Daniel Sakhong cun a hnuai lam vekin a sim. Anih cun Hakha khuapi sung ih ralhrang hmunpi Khalaya 266 luhcilh ih kah caan cu a si hrih lo. Kan ralkap 10000 kan kim ta hnu lawngah tin ruahnak kan rak nei. Tu ah ralkap 7000 hman kan si hrih lo. CNA tal ralkap 7000 kim sehla a hmaisa bik December ni 26 sun Hakha khuapi sung ralhrang umhmun khuarnak Khalaya 266 ṭakung kahnak ih nunnak petu kan ralkap zate parah a sang bik upatnak kan lo pe. Keimah bulpak khal in ka tu le minung pahnih in ram le miphun hrangah nunnak an pe ve. Riahsiatnak tuar vemi innsang sungkua kan si. A hnuai ih kan tarlangmi ca pawl hi a liamcia thla li thla nga lai ih ka rak ruah ciami a si. Tuiṭum CDF Hakha ih operation an fehpimi forecast zet ih kan sim duhmi a si lo. CNF policy khal a si lo. Hakha khuapi sung ih ralhrang hmunpi Khalaya 266 ṭakung hi kan kah a ṭul maw? Kan kah rori cu a ṭul. Asinain a caan a kim zo maw ti cu ruah ding a um. Hi thu ah zokhal in anmai ruahnak in ca an ngan cio. Ṭongkam el awknak le buainak tete a suakmi khal a um. Ram le miphun duhdawttu lawnglawng kan si ko ruangah mai ruahdan le a ṭha lam ih ca ngan ding a si ko. Asinain ralhrang do rero kan si tikah an sung thuthup tiang relsuah cu a thiang hrih lo. Cuih tlunah tlunlam hruaitu pawl thuhla zate pholang khal a thiang fawn lo. Kan ralkut sung ih kan luh thluh lo ding hi a thupi. Kan ruah ding ih a thupi zetmi pakhat cu Hakha ih tuiṭum kan tonmi Chin ramkulh Matupi, Thantlang, Falam vek si bang sehla kan mipi pawl khuitawk ah an tlan thluh ding, zo in ṭuanvo an laksak ding, ziangkim kanmah tein ṭuanvo kan lak thluh a ṭul. A riahsia biktu le a tuar biktu cu kanmah mipi pawl lala kan si ding. Kan ral a simi ralhrang pawl cu nomnak in an khat ding. Curuangah taktak ahcun Hakha khuapi lak do awknak fehpi a cu hrih lo. Ruah ding tlak zetmi a pahnihnak cu Hakha khuapi pakhat khat cang bang ta sehla Chin ramkulh uknak cu Kale khuapi kut ah a tla ding. A liamcia 2021 kum ah khan ralhrang hotu Min Aung Hlaing hnenah Kale khuapi uknak hmuahhmuah kaihter sehla tin a rak sim dahtu khal an um. Kale khuapi in uknak a kaih ih Kale khuapi capital an thawn ahcun Hakha cu ziangtik hmanah capital a si thei nawn lo ding. Chin mipi karlak ah buainak a suak ding. Ṭongkam el awknak a suak ding. Cumi cu kan ral pawl ih an duh bikmi le an hngakhlap bikmi a si. Kawl, Cho PDF, NUG pawl in Kankaw felfai an lak hlanah Kale PDF, asilole NUG pawl in Kale khuapi an lak hlan ih Hakha ralhrang hmunpi lak ding a si hrih lo. Hakha hmunpi kan va kah sal nawn lo tikah ziang lam a si hmanah Hakha khuapi sung ih ralhrang do cawl lawk ko uhsi. Kale khuapi le Kankaw khuapi ralhrang kut ihsin an lak hnu lawngah nuamten Hakha cu kan la leh ding. Ralkap 10000 kim dingin kan tumtahmi a si nain tu ah ralkap 7000 hman kan kim hrih lo. CNA ralkap 7000 kim hai sehla Hakha khuapi cu luhcilh in do ding a si nain, asinain tu cu a caan a kim hrih lo, tiah CNF thuphuangtu Daniel Sakhong cun a tlunlam vekin a sim. Thailand ram electronic company Myanmar hnaṭuan 1600 hna an suah. Thailand ram Phetburi district ih ummi Khekun electric cet zung ih hnaṭuantu Myanmar rammi minung 1600 pawl cu theihternak tuah hmaisa loin hnaṭuan neitu in an hna bantang hai tiah MHA CLI chungtel AAC Ko Ye Min in a sim. December ni 29 mizan sun ah khan hna neitu in thuhla theihternak pakhat hman tuah hmaisa ta loin hna a suah hai ih hna banter man tangka a pe hai ko nain hnaṭuantu pawl a purpur in hnasuah an ton tikah harsatnak an tong tiah theih a si. Hitin an hna an ban hai ko nain Thailand dan vekin compensation tlamtling zetin an pek. Kum khat hnuai hnaṭuantu pawl hrang hnaṭuan ban man cu thla khat hlawh man a hlankhan ih sim cia lonak pawl thawn kom tikah minung pakhat ah Thai baht 27,000 an pek. Kum khat le kum thum karlak hnaṭuantu pawl cu minung pakhat ah 53,000 an ngah. An zaten an bang man cu an ngah thluh. Myanmar hnaṭuantu 1,600 cu an hna an ban. Himi hi kan dungthla ih hnaṭuantu minung 1,400 an hna an suahmi electric cet zung thawn an bang aw. Hi cet zung pawlkom pawl hi electric cet zung khuai pakhat a si. Hnaṭuantu tam zet sunralnak an tong. Tui boruak ah hin hnaṭuan hawl ding khal a harsa zet. Nitnaci cu an pe ko nain smart work fee, hnaṭuan ṭhawm man, innkhan man pawl thawn van kom tikah an bang man an pekmi hin zianghman tuah a theih lo tin AAC Ko Ye Min cun a sim. Hnaṭuantu pawl dinhmun in hlawhman kimten an ngah ko nain hi hlawhman an pekmi pawl hi hnaṭuan dang hawlnak man, hmunhma ṭhawnnak man, hnaṭuan smart man pawl ah an hmang ding ih tangka cem a tam sinsin ding. Hnaṭuantu lam khal in hi vekin tu le tu hna banter a hmangmi cet zung pawl hi ralrin zet a ṭul tiah hnaṭuantu pawl hrang bawmnak petu pawl in ralrinnak an pe. Hnaṭuantu pawl ih duhmi khal cawhkuan pek a si lo. An thlan ti suak in an thazaang suah ih an ṭuanmi an hlawhman te kha ngah an duhmi a si. Curuangah hi vek cet zung pawl cu ralrin a thupi tuk. Hi cet zung pawl hin sumpai leilawnnak hrang hnaṭuantu an ṭul asile minung thawng tampi an ko. Hnaṭuan an ṭul nawn lo tikah an suah hai. Bang man cu an pe ko nain hnaṭuantu pawl in harsatnak an tong. Hi vek thil thlengmi pawl cu mibur pipi ih sunzatlaknak a si tiah AAC Ko Ye Min in a sim. KIA le PDF in Kata khuapi ralhrang kep hrekkhat an la. Sakai ramṭhen Kata khuapi ralhrang ralkap in a lem hrilawknak an tuah ṭheh hnu December ni 28 zan lam kam ihsin Kachin ralkap KIA le PDF ṭangkawm mipi ralkap pawl cun khuapi lak do awknak an fehpi thu KIA ralhmai thuthang laknak hrampi in an sim. December ni 28 ah khan ralhrang ralkap in Kata khuapi hrilawknak an tuah ṭheh hnu ah Kata khuapi hrambun Khamaya 309 battalion sakhan le ralhrang ralkap sakhan pawl cu KIA le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in vei le khat ah luhcilh in an kap ih tuihni tiang kap hnih karlak ah do awknak a sosang zet lai tiah theih a si. Kata khuapi number 8 veng le number 5 veng khal ah dothlengnak tuahtu hriamkai pawlkom pawl an lut zo ih Khamaya 309 battalion sakhan khal ah do awknak a sosang zet lai. Do awknak cu pehzom in a sosang rero lai. Ralhrang ralkap outpost sakhan hrekkhat khal komkhawm hriamkai pawlkom pawl in an laksak thei zo. Do awknak hi khuapi leng le khuapi sung pehtlaih awknak ramri ih a suakmi a si. Khuapi sung tiang cu do awknak a suakmi kan hmu lo. Meisa khusuak pawl tiang kan hmu tiah Kata hrambun ralhmai thuthang hrampi in an sim. Tu khalah kah awknak a nasa tuk laifang a si ruangah ṭuanvo neitu in thuhla cikciau cu an than leh ko ding tin KIA ralhmai thuthang hrampi le Kata khuapi hrambun thuthang laknak hrampi in an sim. Kata khuapi um mipi hrekkhat cu Taphankai khualam fehnak zinpi an on lawk lai ah cuih hmun ihsin khuapi an suahsan nain caan rei lo te ih zinpi an phih sal tikah mipi a tam sawn cu raltlan thei loin khuapi sungah an hran tang tiah theih a si. Ralhrang in Chawng U Ci Kung khua ih mipi inn 220 an urkang. Sakai ramṭhen Monywa District, Chawng U peng Ci Kung khua thla khat zik lai umhmun khuartu ralkap junta cun tualsung mipi inn 220 an urkang sak. Cun tualsung mipi inn zate bo in thilri mankhung pawl an fir tiah hmunram thuthang hrampi pawl in an sim. Cuih tlunah a biwanta degree ngahtu phungki pakhat tel in mipi panga an that. Khua an suahsan zik khalah palpuah bom an kam ta tiin an rel. November ni 30 zan ah Monywa khuapi North Western Military Namakha ihsin a suaktu ralhrang ralkap pawl cu Ci Kung khua an luhcilh ih khuami hrekkhat an that. Hrekkhat cu ralphawt hrang in kai ih khuasung ah thla khat hrawnghrang mi thahnak, rukruknak, mipi inn an ur hnu in hrilawknak an tuah hlan December ni 27 sun ah khuasung in an suak. Ralhrang pawl an suak ko nain Ci Kung nisuah lam khua le nitlak lam khuasung ih palpuah bom pawl an kam ta ruangah khuami pawl cu inn lam pan ngam hrih loin ral an tlan hrih lai. Khuasung ah hin palpuah bom siseh, paramotor in bom an thlak lai ih a puak lomi bom pawl khal an um hrih lai ruangah ṭuanvo neitu lam in luh an kham. Cuti luh an kham lai lakah mino pakhat cu baito in a lut ih bom a pal ngah ruangah cycle a siat. A minung khal hriamhma mal lai a ngah, tiah Chaung U peng raltlan bawmtu nunau pakhat in a rel. Jikung khua an luh lai ah ralkap canta in kum 60 tlun Wadaw, kum 40 tlun Sayadaw telin tualsungmi panga an that. Cuih tlunah Jikung nisuah lam ih ummi mipi inn 135, nitlak lam ih ummi mipi inn 45, zate kom in inn 220 cu an urkang. An urkangmi inn khi cazin cu inn ṭhawngsu cazin vekin a si. Inn le building zat hi a tam zet. Hrekkhat inn pawl cu inn khat sungah building pahnih pathum tivek um khal an tam zet. Inn pakhat ah tla cun dot hnih sangmi inn pakhat le thing inn pakhat a um. Cun inn pahnih le fangretnak inn pahnih a neitu innsang khal an tam zet, tiah khuami pakhat in a rel. Cuih tlunah inn pawl cu an bauh ih, yikhe tetta, aircon, bel le khuat pawl cu Mungyua Namakha le Myusawṭhi camp ah mawṭaw tum le te in an phur. An phur cawk lomi thilri pawl khal zingkap ah an dak liailiai thluh ih an siatsuah ta thluh. Tufang ah inn awksak tongtu le inn bauhsak ih thilri firsak tongtu mipi pawl hrang ei in umnak ding inn le tangka pawl bawm an ṭul zet, tiah a rel. Jikung khua cu Mungyua le Chaung U ramri ih a ummi inn thawng tampi umnak khua a si. Thuneihnak an lak kum 4 sungah ralhrang pawl ih mei urnak ruangah Sakai ramṭhen sungih inn khi 70,000 tlun telin ram pumpi huap ah mipi inn 110,000 tlun a kangral thluh, tiah a zalenmi zingzoitu pawlkom pakhat a simi Delta Force Myanmar in thusuah an tuah. Ralhrang 33 an kap that. Pegu ramṭhen Yitasi peng, Magway ramṭhen Awnglan peng le Naypyidaw Tatkung peng ih ralhrang ralkap umhmun khuarnak hmunhma pawl le sitcawng an domi ah ralhrang ralkap 33 an thi, tiah National Unity Government kilhimnak hmunpi in mizan December ni 29 zanlam ah thu an suah. December ni 23 sun ah khan Naypyidaw ralhrang ralkap ih hruaimi battalion ralkap pawl cun Yitasi peng Sittawng tiva nisuah lam ih ummi Suamaci khua le nitlak lam um Khindan le khua le Dudan khua pawl ah ralhrang pawl in methlaknak hmun an sak ih, cuih kiangkap ih um khuate pawl cu methlak dingin pressure petu ralhrang ralkap pawl cu vei le khat ah an do, tiah theih a si. Himi kahdo awknak sungah ralhrang ralkap pawl ih ṭanlaknak sakhan hrekkhat le mezung hrekkhat cu an thianfai thei ih, ralhrang ralkap 10 an thi. Cun hriamhma tuartu khal an tam zet ruangah ralhrang pawl an tlan thluh thu, cule an do awknak sung ih a hrantangtu mipi pawl khal dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl in an bawm hai ih, hmun himnak lamah an thawnthang hai, tiah theih a si. Cuvekin December ni 23 sung khalah Awnglan peng Khalaya 71 battalion ihsin a suaktu ralhrang thazaang 20 hrawng tonak ralkap mawṭaw pakhat cu Naypyidaw PDF le mipi ralkap pawl kom aw in an domi ah ralhrang lam ralbawi pakhat telin ralkap 16 hrawng an thi. December ni 26 sung khalah Naypyidaw Tatkung peng Tanphaya Kung Uksu Techawng khua luhciltu ralhrang ralkap thazaang 20 hrawng ih ralhmainawktu pawl khal dothlengtu mipi ralkap pawl in rak hngak cia ih an domi ah ralhrang ralkap pathum an thi. December ni 28 sun ah Yitasi peng Awngchianta khua Phaya Kung ah ralhrang ralkap ralhmainawktu le dothlengtu mipi ralkap pawl cu hmun le hmun ah an kap aw ih, cumi ah ralhrang ralkap pali an thih thu. Cun December ni 27 sun ah Yitasi peng Sua khuapi ih Khalaya 19 battalion sung khalah 107 MM rocket pahnih thawn an kap thu theih a si. Mipi kilhimtu ralkap pawl cun ralhrang ralkap pawl cu an hram tiang kan phawng thluh theinak dingah kan ti thei tawk sual hmalaknak kan nei ding, tiah National Unity Government, NUG, Defense Ministry in thu an suah. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.